Hello friends, how are you? Today we are going to discuss exercise 3.2, isn't it? Last time already we have completed exercise 3.1. Chapter is linear equations in a two variables. So the standard form of linear polynomial is ax plus by plus c that is equal to 0, isn't it? But when two equations are there, two equation means pair is given, then what to do? So standard form change, a1x plus b1y plus c1 is equal to 0 and a2x plus b2y plus c2 is equal to 0. Okay, so today we will discuss about the graph. There are so many methods to find out the solution of a pair of a given two equation. What to do? Let us start. Okay, see here, standard 10 maths chapter number 3. It is now second part, second lecture. Okay, now most important thing, when two equations are there, so standard form a1x plus b1y plus c1 is equal to 0 and a2x plus b2y plus c2 is equal to 0. Actually it is standard form when one equation ax plus by plus c is equal to 0. But here two equations are there, so variable remains the same, x and y. Okay, but the two equations of the same problem, that's why a1, here it is a1x plus b1y plus c1 is equal to 0, and second time a2x plus b2y plus c2 is equal to 0. Okay, now see, we have to find out the solution. What to do for that? See here, first of all, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, so it is known as unique solution. તમને થયું સાહેબ આ શું છે ખબર નથી પડતી. ડોન્ટ વરી, લેટ મી કમ્પ્લીટ ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ. a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2, so it is no solution. And third, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2, so infinitely many solution. Of course તમને કોઈ આઈડિયા નથી, ડોન્ટ વરી. Two equations are given, so take the ratio a1 upon a2, check it, a1 upon a2, so a1 upon a2, right? Similarly b1 upon b2, find out this, and if they are not same, this ratio is not equal, so we always get unique solution. Similarly a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2, so it is no solution. And last, if all the ratios are equal is equal to, then infinitely many solution. Okay, મને ખબર છે કે હજી તમને મજા નથી આવતી. ચલો એક્ઝામ્પલ આપું ત્યારે જ આઈડિયા આવશે. સી સપોઝ વી હેવ ટુ ઇક્વેશન 2x minus 4y plus 8 is equal to 0. Another equation 10x plus 5y minus 7 is equal to 0. So this is known as a1, a2. Okay, I1 છે, a1 and a2, b1, b2, c1, c2 like this. Because standard form, compare with standard form, a1x plus b1y plus c1 is equal to 0, a2x plus b2y plus c2 is equal to 0. Okay, now this is the ratio 2 upon 10. a1 upon a2 means 2 upon 10, and 2 upon 10 when we cut 2 5s are 10, 1 upon 5. Okay, similarly b1 upon b2, b1 upon b2, yes, minus 4 upon 5, so answer is minus 4 upon 5. They are not same, check it. Here a1 upon a2, a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2. They are not same, like this. Okay, they are not equal, so here it is a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2. It is known as unique solution. Okay, again let us take another example. 3x minus 5y plus 6 that is equal to 0. Okay, and 10x plus 2y minus 8 that is equal to 0. Now see here, compare this with a1x plus b1y plus c1 is equal to 0. Similarly compare this a2x plus b2y plus c2 that is equal to 0. Now check a1 upon a2, a1 upon a2. Okay, a1 upon a2 means
Here a1 is equal to 3 and a2 is equal to 10. So answer is 3 upon 10. Okay. Now b1 upon b2. See here b1 upon b2. Minus 5. Minus 5 and here it is 2. Okay. So here these ratio are not same. See here. So we can say that a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 like this. Now clear about this? Okay. See here. If we get a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, so it is known as unique solution. But when we draw the graph, so graph is always intersecting lines. Intersecting line means they intersect each other like this. So intersecting lines. If like this, a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 but not equal to c1 upon c2. So in this case, no solution. Why no solution? Because lines are parallel, means like this. Two lines are parallel. They do not intersect each other. So these lines are known as parallel line. Okay. And third one, if the ratios are equal, means a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2. So infinitely many solution. How it is possible? આટલા બધા solution કેવી રીતે આવે? Of course it is right. Why? Because they are coincident line. Means one line is there, another line is also on the same line. This is also L1, this is also L2. Means same line. Two lines are on each other. Coincident line. One line is there, another line is also on that line. So it is known as coincident line. So in this case, common things. Here common things only one. Here intersection point is only one. That's why it is known as unique solution. Here no intersection, so no solution. But here common point is all are common point because both the lines are same. So all are common point. Here only one point. That's why unique. Unique, that is one and only one. Unique means one and only one. Here coincident means both the lines are same. So common points are all are common points. That's why the word is used here. Infinitely many solution. બોલો હવે ક્લિયર થઈ ગયું ને બધું? થઈ જ જાય. Okay. So please remember this. The lines may intersect in a single point. That already I have explained this. Single point. Okay. In this case, the pair of equations has a unique solution. Already it is discussed. Unique solution. Intersecting line, unique solution. Here the pair intersect, so the pair of equations has a unique solution. This pair is also known as consistent pair of equation. Consistent. Please remember this word. Why? Because in exercise such type of words are there. So please remember, when we get solution, that is unique solution. So consistent pair of equations, they are known as. Okay. Number 2, the lines may be parallel. Here it is. Lines are parallel. Okay. The lines are may be parallel. In this case, equations have no solution. Check it. No solution. If lines are parallel, no solution. Okay. So such equations are known as inconsistent. A consistent જેની આગળ IN લગાવી દીધું. Inconsistent equation. Okay. And third one, the lines may be coincident. That is, एक लाइन ऊपर बीजी लाइन आवे. Same. Coincident line. The lines may be coincident. In this case, the equations have infinitely many solution. Infinitely many solution. Okay. Such equations are known as consistent. જો અહીંયા consistent હતું ફરી આવ્યું કેમ? અહીંયા સોલ્યુશન તો મળી ને યુનિક. અહીંયા બધા બહુ સોલ્યુશન મળે. Lot of solution. Infinitely many solution. That's why it is consistent. Only one solution. That's why also it is known as consistent pair of equations. चलो याद રહેશે. Unique solution consistent. Lot of solution consistent. Solution, when we get the solution, so it is known as consistent equation. While no solution, so it is known as inconsistent. બોલો easy છે ને યાદ રાખવું. Okay. See here again with the help of example, it is nothing but revision. ચલો example સાથે રિવાઇઝ કરું, મજા આવી જશે. Okay. See here one example. X minus 2y is equal to 0. 3x plus 4y minus 20 is equal to 0. Two equations are given. Now taking the ratio of a1 upon a2. Here coefficient is not there, so it is 1. 1 upon 3. જોઈ લો અહીંયા લખ્યું 1 upon 3. Okay. Minus 2 upon 4. આ minus 2 upon 4. એને કટ કરો એટલે આન્સર શું આવે ખબર?
minus 1 upon 2. Okay, are they same? No. Here it is 1 upon 3, here it is minus 1 upon 2. They are not equal, they are not same. So a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2. Such lines are known as intersecting line. When they are not equal, always intersecting line. Okay, so unique solution means exactly one solution, so it is known as unique solution. Okay, बोलो खबर पड़ी गई? चलो बीजू एग्जाम्पल लइए. 2x plus 3y minus 9 is equal to 0. 4x plus 6y minus 18 is equal to 0. Taking ratio of a1 upon a2, that is coefficient of x, coefficient of x 2 upon 4, આ રહ્યો 2 upon 4, અને કટ કરો એટલે આન્સર શું આવે કે ભાઈ 1 upon 2, 2 2 ઝા 4. સિમિલરલી 3 upon 6, આ 3 upon 6, એને બી કટ કરો એટલે આન્સર આવે 1 upon 2, રાઈટ. -9 upon -18, જો આ ફરી કટ કરો, માઇનસ માઇનસ કટ, 9 upon 18 એટલે 1 upon 2. Here 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2. Why they are same? चलो आ 2 અને 4 એટલે 2 થી કટ કરે. અહીંયા 3 2 જા 6 9 2 જા 18. Okay, 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 2. They are equal. So we can say that here a1 upon a2 that is equal to b1 upon b2 that is equal to c1 upon c2. All ratios are equal. So these lines are coincident line. Means infinitely many solution. કેમ? એક લાઈન ઉપર બીજી લાઈન આવી જુઓ, coincident line. Okay, and the last x plus 2y minus 4 is equal to 0 and 2x plus 4y minus 12 is equal to 0. Ano ratio 1 upon 2, here it is nothing, so coefficient of x is always taking 1, so 1 upon 2, here it is 2 upon 4, this is also 1 upon 2, so 1 upon 2, 1 upon 2, and here minus 4 upon minus 12, minus minus cut, 4 3s are 12, so answer is 1 upon 3. Check it. 1 upon 2, 1 upon 2, 1 upon 3. Again 1 upon 2, અહીંયા કટ કરો 1 upon 2, અહીં કટ કરો એટલે 1 upon 3. So initially two ratios are equal, but this is not same. So a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2. In this case, lines are always parallel and no solution is there. Okay, means no solution. We cannot get the solution in third one. Okay, intersecting line unique solution, parallel line no solution, coincident line एक लाइन ऊपर बीजी लाइन है, coincident line infinitely many solution. Okay, this is already given in your textbook, table 3.4, table 3.4 textbook માં આપેલું છે solution છે, right? Okay, see here third number. For solving a pair of linear equation, two equations are given like this. 2x plus 3y minus 9 is equal to 0. Another equation, 4x plus 7y plus 8 is equal to 0. So here two equations are given. So it is nothing but it is known as pair of linear equation. Pair, that is two equations. That's why the word is used here, pair. Pair means two equations are given in the question. Okay, pair of linear equation. So we can solve these two equations by four different methods. તમે કહો સાહેબ મારી નાખવાના જ અમને આવા ધંધા, ભાઈ આ ટેક્સ્ટબુકમાં હું આપી જાઉં, હું શું કરું? સોરી દોસ્ત. ઓકે, સી હિયર 4 methods are there. Graphical methods, substitution method, elimination method and cross multiplication method. Again please remember, okay, the name of 4 methods: graphical methods, substitution method, elimination method and cross multiplication method. તમારા મનમાં ફરી બે વખત બોલી જવાનું. ચલો ચાલુ કરી દો. તો બોલવું જ પડે, બેસી ના રહેવાય દોસ્ત. ચલો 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 પ્લીઝ માય ડિયર સ્ટુડન્ટ, સ્ટાર્ટ. It should be in order and please remember these 4 methods. Graphical method means compulsory we have to draw the graph. Today we will discuss about this method. Substitution method I will explain, don't worry. Elimination method, last one cross multiplication method. These all 3 methods are totally new for you. Okay, हम तो चारे चार मेथड नवी है, बधी डिटेल में एक्सप्लेन करीश, डोंट वरी. चलो ओके, एक्सरसाइज 3.2. एक्सरसाइज 3.2 क्वेश्चन नंबर 1. Form the pair of linear equations in the following problems and find their solution graphically. जो स्टार्ट થઈ ગયું. graphically we have to solve this. Okay,
10 સ્ટુડન્ટ્સ ઓફ ક્લાસ એક્સ એટલે 10 સ્ટાન્ડર્ડની વાત છે દોસ્તો, તમારા સ્ટાન્ડર્ડની વાત છે. 10 સ્ટુડન્ટ ઓફ ક્લાસ એક્સ, that is 10 standard, took part in a mathematics quiz. If the number of girls is 4 more than the number of boys, find the number of boys and girls who took part in a quiz. ચલો આ ક્વેશ્ચન છે, એનું સોલ્યુશન તમારે ફાઇન્ડ આઉટ કરવાનું છે. આવડશે? think and just tell me. Read the question again. What to do? 10 student of the class 10, સ્ટાન્ડર્ડ 10ના 10 સ્ટુડન્ટ છે, તેના માટે આપણે સપોઝ કરીએ લેટ ધ નંબર ઓફ ગર્લ બી એક્સ એન્ડ નંબર ઓફ બોયઝ બી વાય. ઓકે, કેમ મેં પહેલાં ગર્લ્સ લખ્યું? કારણ કે અહીંયા વર્ડ પહેલો ગર્લ આવે છે જુઓ, અને પછી બોયઝ વર્ડ આવે છે, એટલે પહેલાં ગર્લ્સ લખ્યું પછી બોય. ઓફકોર્સ તમારે બોયઝને પહેલાં એક્સ સપોઝ કરો છે તો ગર્લ્સને વાય સપોઝ કરો. ઇટ ઇઝ ઓલ્સો વેરી, યુ કેન ટેક, નો પ્રોબ્લેમ એટ ઓલ. ઓકે, લઈ શકાય, કોઈ ચિંતા નથી. ચલો, નંબર ઓફ ગર્લ્સ એક્સ, નંબર ઓફ બોયઝ વાય, total students 10. Okay, 10 students are there. Then first equation, x plus y is equal to 10. This is the first equation, x plus y is equal to 10. આ કેમ ક્યાંથી આવ્યા? girls, number of girls x, number of boys y, total student 10, that is already given here. 10 students of the 10 standard, 10 student. So x, that is number of girls, this is number of boys, total student 10, so x plus y is equal to 10. So this is the first equation. Now most important thing, how to make the second equation. Please concentrate here. Oh, આજુબાજુ નહીં જોવાનું, ધ્યાન નહીં રાખવાનું પ્લીઝ. ઓકે, ચલો સરસ. If number of girls is, most of the students have problem to make the equation in a word problem. Okay, this is known as word problem. How to make the equation, that is the biggest problem for most of students. Okay, then what to do? Please again do the postmortem. તમે કહો સાહેબ અમે ક્યાં ડૉક્ટર છીએ, કેવી રીતે પોસ્ટમોર્ટમ કરવાનું? પોસ્ટમોર્ટમ મીન્સ given sentence we have to cut in a different parts. If the number of girls, બોલો અહીં કોની વાત કરી છે? નંબર ઓફ ગર્લ્સ કોણ છે? એક્સ, તો અહીંયા લખવાનું એક્સ. ચલો, પછી અહીંયા ઇઝ લખ્યું એટલે પ્રેમથી લખવાનું વિથ લવ, ઇઝ ઇક્વલ ટુ. ઓકે, 4 more than એટલે અહીંયા પ્લસ લખવાનું, જો લેસ દેન કહે તો માઇનસ કરવાનું. સો સિમ્પલ. નંબર ઓફ બોયઝ વાય છે તો અહીંયા વાય લખી દેવાનું. બોલો કેટલું ઇઝી ઇક્વેશન છે. ફરી શીખવાડું. 10 student of the 10 standard, 10 students, total number of students 10, so x plus y is equal to 10. Okay, if number of girls means x is 4 more than એટલે પ્લસ 4. કોના કરતાં 4 વધારે છે? નંબર ઓફ બોયઝ y છે એટલે y પ્લસ 4. ઓકે, સો x is equal to y plus 4. સો ધીસ ઇઝ સેકન્ડ ઇક્વેશન. બોલો ઇઝી લાગ્યું ને? હા, તમે અહીંયા એક્સ વાય ચેન્જ થયા હોય તો અહીંયા વાય અને એક્સ ચેન્જ થઈ જશે. ઇટ ઇઝ ઓલ્સો પોસિબલ. પછી આનું આ ના રહે, સોરી. ઓફકોર્સ તમે વાય અહીંયા લખો, અહીંયા એક્સ લખો તો આનું બી અહીંયા ઇન્ટરચેન્જ થઈ જાય. દેટ ઇઝ યોર પ્રોબ્લેમ. તમે જે સપોઝ કરો એ પ્રમાણે સમ કરવાનું. ઓકે, ચલો. નાઉ draw graph. Why? Because this method is graphically compulsory. Draw the graph and find out the solution. Solution means find out x and y, means number of girls and number of boys. How to find? With the help of graph. Chalo, here dominant y is equal to 10 minus x. See here, y as it is plus x become minus x. So y is equal to 10 minus x. Okay, chalo. For graph x and y, okay, take the different values of x, simplify this, you will get the answer of y. Okay, now take x is equal to 2 suppose. हाँ 1 नहीं लेवा है, डोंट वरी, 1 ले सके. चलो x2 10 minus 2, answer is 8. So we can say that y is equal to 8. Very simple. Okay, again different value of x, suppose it is 4. ભાઈ આપણે એક્સની વેલ્યુ જાતે લેવાની હો. ગ્રાફ 9th સ્ટાન્ડર્ડમાં ડ્રો કર્યા જ છે. યુ નો વેરી વેલ હાઉ ટુ સોલ્વ. સી x is equal to 4. Okay, so if x is equal to 4, so 10 minus 4, answer is 6. So y is equal to 6. Again take x is equal to 6. 10 minus 6, answer is 4.
ટેક એક્સ ઇઝ ઇક્વલ ટુ 8. તમે કહો સર કેટલા લેવાના? ડોન્ટ વરી, મિનિમમ 2થી કામ ચાલે તમારું, મિનિમમ 2 અને 3, 4, 5 પોઈન્ટ્સ લઈ શકો, ડોન્ટ વરી. ઓકે, ખાલી આટલા પોઈન્ટ્સ હોય ને તોય ગ્રાફ ડ્રો થઈ જાઓ, ડોન્ટ વરી, અને એવું પોસિબલ છે. 2 પોઈન્ટ્સ મિનિમમ. ઓકે, સપોઝ 8, 10 minus 8, આન્સર ઇઝ 2. એન્ડ સપોઝ 10, સો 10 minus 10, આન્સર ઇઝ 0. તમે કહો સર તમે તો બહુ લઈ લીધા. ફ્રી છીએ ને યાર, લોકડાઉન તો છે, ડોન્ટ વરી, ઘેર તો બેઠા જ હોય. ઓકે, ચલો. ફ્રોમ ધીસ ઇક્વેશન x is equal to y plus 4. Please keep in mind x is equal to y plus 4. Take the different values of y. Suppose y is equal to 1. તો જો આ કેર લેવાની, આ y ના કોલમમાં લખવાનું પ્લીઝ. y is equal to 1, સપોઝ 1 plus 4, answer is 5. Similarly, y is equal to 3. y is equal to 3. So 3 plus 4, answer is 7. Okay. Suppose y is equal to 5. 5 plus 4, answer is 9. Like this. Okay. Suppose y is equal to 0. y 0. 0 plus 4, answer is 4. So this is also table. X is equal to 5, 1, 7, 3, 9, 5, 4, 0. How it comes? Here different values of y. चलो y is equal to 1. 1 plus 4, 5. y is equal to 3. हाँ 1, 2, 3, 4 ही लेवा हो, चाले 100% चाले, डोंट वरी. चलो वो ग्राफ ड्रॉ करवानो છે. रेडी? सी हियर x ની value of x of maximum number 9, here maximum number 10. Okay, so we should take on x axis 1 to 10 numbers. Similarly, here value of y is maximum 5, here maximum value of y is 8. So also we should take on y axis 1 to 8 number. Okay, now let us start to draw the graph. Very simple. Okay, x axis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 like this. Okay, on y axis same 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, now draw the graph. What to do? First of all, this x2 and y8, x2 y8. Okay, so x is equal to 2, check it, x is equal to 2 and y is equal to 8. Please take care about this. See here x is equal to 2, check it, x is equal to 2 and y is equal to 8. y8, make a dot and circle around it. Okay, here 4 and 6, x is equal to 4 and y is equal to 6. Again x is equal to 4. See here it is 4, x is equal to 4 and y is equal to 6. Make dot and also make circle around it. Right? Now 6 and 4, x6 y4. Here it is x6 and y4. Check it, x6 and y4. x8 y2, x8 y2. See here, x is equal to 8 and y is equal to 2. x8 y2. Check it, આ x8 છે અને y ની વેલ્યુ 2. લાસ્ટ x is equal to 10, y is equal to 0. x is equal to 10. Here all the values of y is 0 here. So x is equal to 10, y is equal to 0. Now draw a line passing through this all the points. Okay, here it is already line is there. Okay, such equation is nothing but x plus y is equal to 10. So write down here x plus y is equal to 10. Okay, x plus y is equal to 10. Second, x is equal to 5, y is equal to 1. See, x5 and y1. See here y1, x5 y1. Second point, 7 and 3, x7 y3. x7 and y3. See here, x7 and y3, x7 y3. 9 and 5, x is equal to 9. Here it is x is equal to 9. x is equal to 9 and y is equal to 5. Check it, x9 y5. Dot, make circle around it. And the last one is 4 0, x4 y0.
here x is equal to 4, all are nothing but y, 0. Now draw a line passing through all this point. This is the equation, x is equal to y plus 4, x is equal to y plus 4. Now most important thing, that is solution. How to find out the solution? What to do? Here intersecting lines are there, intersecting line. So this interaction, it is nothing but this point is known as answer. તમે કહો સર અહીંયા તો ક્યાંથી ખબર પડે આન્સર? અરે આવડે ને યાર દોસ્ત, શું કરવાનું જોઈ લો. See here and also here. Okay, हाँ एग्जाम आउट ड्रॉ करवानी जरूर नहीं हो. So this point is, this point, first point is always, first coordinate is always of x, second is always of y. That is the rule. First is x, second is y. X is 7 and y is 3. Again 7. So this interaction, this intersection point is nothing but x is equal to 7 and y is equal to 3. So we can say that x is equal to 7 and y is equal to 3. X is equal to 7, y is equal to 3 means number of girls 7 answer our and number of boys 3. लो boys નો તો કચરો થઈ ગયો. કોણે પાર્ટ વધારે લીધો? 7. બોલો, મેથેમેટિક્સ ક્વિઝ છે તેમાં ગર્લ્સ વધારે આગળ વધી ગઈ. જો નંબર ઓફ ગર્લ્સ 7 નંબર ઓફ ગર્લ્સે પાર્ટ લીધો અને નંબર ઓફ બોયઝે 3. બોયઝ આવું ના ચાલે, જો ગર્લ્સ આગળ વધી ગઈ. સી x is equal to 7 and y is equal to 3. x7 means number of girls and this one is number of boys. So this is our answer. So write down your answer in a words. કેવો લાગ્યો સમ બોલો? ચલો સેકન્ડ ક્વેશ્ચન. એમાં સેકન્ડ છે. હિયર 5 pencil and 7 pens together cost ₹50, whereas 7 pencil and 5 pens together cost ₹46. Find the cost of one pencil and that of one pen. Again let cost of one pencil, પહેલાં જે વર્ડ હોય ને એને સપોઝ કરવાનું. મેં હમણાં કીધું, પહેલાંમાં નંબર ઓફ ગર્લ્સ પહેલાં કીધું, ગર્લ્સ સપોઝ કરી. પેન્સિલ that is x and pens cost of one pen is y. Okay, now make the equation. What to do? Very simple. Cost of one pencil x, suppose એક પેન્સિલના 10 rupees હોય તો 5 પેન્સિલના કેટલા થાય? 50 rupees, like this. Suppose એક પેન્સિલના 2 rupees હોય તો 5 2s are 10, like this. So 5 pencil means 5x and plus 7 pens, penની value y છે 7y. Okay, 5x plus 7y, that is equal to 50. Here it is cost is given. Similarly 7 pencil 7x and 5 pens plus 5y, answer is 46. Okay, again 5x plus 7y is equal to 50 and 7x plus 5y is equal to 46. Two equations are there. Now find out the solution with the help of graph. What to do? ચલો આમાં સ્ટાર્ટ કરીએ આપણે. શું કરવાનું જો? 5x is equal to 50 plus 7y becomes minus 7y. Problem? Plus become minus. Very simple. So x is equal to 50 minus 7y upon 5. Okay, 50 minus 7y, multiply 5 here. તો અહીંયા ડિવાઇડમાં થઈ ગયું જો, right? Okay, similarly here what to do? 7x is equal to 46 minus 5y. Okay, plus 5y becomes minus 5y. Therefore x is equal to 46 minus 5y upon 7. Multiply 7 divided by 7. હા, હવે તમને લાગશે સર આ તો કેવી રીતે સોલ્યુશન ફાઇન્ડ આઉટ કરવાનું? ડોન્ટ વરી, અહીંયા આપણે 5 4 વેલ્યુ નહીં લઈએ, 2 વેલ્યુઝથી કામ ચલાવી દઈશું. ડોન્ટ વરી, જેવી સિચ્યુએશન છે એને એક્સેપ્ટ કરવાની. સી x and y. Okay,
નાવ ચૂઝ ધ ડિફરન્ટ વેલ્યુઝ ઓફ વાય. પણ અહીંયા એક કેર લેવાની, કટ થતા હોય ને એવા જ નંબર લેજો પ્લીઝ. બાકી જો તમે કટ નહીં થાય એવા નંબર હશે ને તો પોઈન્ટમાં આવશે, અને પોઈન્ટમાં તમારા માટે થોડુંક ડિફિકલ્ટ પડશે. સો પ્લીઝ ટ્રાયલ એન્ડ એરર, ધેટ ઇઝ વધારે વાર વેલ્યુઝ તમારે મૂકવી પડશે. ઓકે, ચલો. સપોઝ હિયર ઇન ધીસ કેસ વેલ્યુ ઓફ વાય, સપોઝ ઇટ ઇઝ 0, y0, રાઇટ ડાઉન y0, 7 into 0 એટલે 0 થઈ ગયું ડાયરેક્ટ. સો 50/5 આન્સર ઇઝ 10. કેટલું મસ્ત આવી ગયું આન્સર. અગેન suppose y is equal to 0, y is equal to 0, right? If we take the value of y 0, 7 into 0 answer 0. So 50 minus 0 answer 50. 50/5 કટ કરો એટલે આન્સર 10 આવે. ઓકે, હવે બીજી વેલ્યુ લેવાની. કઈ લઈશું બોલો? સપોઝ y is equal to 5. આ 5ના મલ્ટિપલ્સ એટલે લઈએ છે, થોડું કટ કરવામાં ઇઝી પડે. y is equal to 5. ચલો 7 5 ઝા, યસ ટેલ મી, 7 5 ઝા 35. ઓકે, 50 minus 35, 15 આન્સર આવશે. 15/5 આન્સર ઇઝ 3. ઓકે, ચલો ફરી કહું તમને. ઓકે, વેલ્યુ ઓફ વાય 5. ચલો અહીંયા 5 લખવાનું. 50 minus 7 into 5/5. ઓકે, 7 5 ઝા 35, અહીંયા આન્સર આવશે 35. ઓકે, 50 minus 35 આન્સર આવે 15. 15/5 હવે આને કટ કરો એટલે આન્સર 3 આવે. જોઈ લો હવે 3. Okay, so this is our table of only two values. Don't worry, two values થી આપણે ગ્રાફ ડ્રો થઈ જશે. Okay, similarly here x is equal to 46 minus 5y/7. What to do? Different values of y. Again same thing, y ની વેલ્યુ. ચલો y ની વેલ્યુ 5 લઈએ. Suppose y is equal to 5. 5 5 ઝા 25. 25. 46 minus 25. See here, 21. So 21/7 कट करो तो आंसर 3 आएगी. Right? Again, value of y, suppose it is 5. 5 5 is 25. 46 minus 25, and answer 21 आवे. 21/7, that is 3. Similarly, value of y, suppose minus 2. तो हमने क्वेश्चन अराइज થશે સર અમને ક્યાંથી ખબર પડે? ઓફકોર્સ તમે રાઈટ છો, ના ખબર પડે. મેં કીધું ટ્રાયલ એન્ડ એરર મેથડ, ડિફરન્ટ વેલ્યુઝ વાયની લખતા જવાની, કટ થાય એવો નંબર સિલેક્ટ કરવાનો. ઓલમોસ્ટ ઇટ ટેક્સ ધ ટાઈમ. ઓફકોર્સ યુ આર રાઇટ, એ ટાઈમ કન્ઝ્યુમિંગ સમ છે, ટાઈમ વધારે જશે, પણ તમારે પ્રેક્ટિસ કરવાની. y ઇઝ ઇક્વલ ટુ -2. ચલો એ -2 લો તો શું થશે? મજા આવશે. જુઓ, 46 minus 5 minus 2/7. ઓકે, માઇનસ પ્લસ 46 plus 10/7. 46 plus 10, 56/7, અને આ કટ કરો એટલે આન્સર 8 આવ્યો. ઓકે, સો વેન વી ટેક y is equal to -2 here, minus plus 5 2 10. 10 plus 46 56. 56 ના 7 થી કટ થાય, 7 8 જાય એટલે આન્સર 8 આવી ગયો. ઓકે, નાઉ ડ્રો ધ ગ્રાફ. વોટ ટુ ડુ? x 10 y 0. સી હિયર, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. અહીંયા બી એવું છે, 1 ની વેલ્યુ 1 2 3 4 લાઈક ધીસ. ચલો x 10 અને y 0 ક્યાંથી આવ્યું ફરી જોઈ લો. x 10 y 0. ઓકે, સો હિયર x 10, અહીંયા બધા y ની વેલ્યુ અહીંયા 0 હોય, ઓલ ધ વેલ્યુઝ આર 0. 1 point. સેકન્ડ પોઈન્ટ x 3 y 5. સો હિયર x is equal to 3 and y is equal to 5. Again x 3 and y 5. Draw a line. From these 2 points we can draw a graph. This equation is 5x plus 7y is equal to 5 0 50. Okay, similarly for second line 3 and 5, x equal to 3, y is equal to 5. Already it is 8 and -2. जो x is equal to 8 અહીંયા આવે, અને y -2 are 0, -1 and -2. Again, this is y. Here positive number, here 0, this is negative number. So here -1 and -2. So x is equal to 8 and y is equal to -2. Again, x 8, y -2. So x is equal to 8 and y is equal to -2. અહીંયા આવે. ઓકે, ચલો આમાંથી લાઈન ડ્રો કરો.
So intersection point is this. This is known as intersection point. Okay. So here it is 3. Here it is 5. So x, y. X is equal to 3. Y is equal to 5. Check it. X is equal to 3 and y is equal to 5. First is always of x. Second is always of y. So x 3 and y 5. So we can get the solution. X is equal to 3. Y is equal to 5. Okay. કેવો લાગ્યો ગ્રાફ બોલો બરાબર છે તો ક્વેશ્ચન નંબર 1 કમ્પ્લીટ થયો હવે ક્વેશ્ચન નંબર 2 સી on comparing the ratios a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 find out whether the lines representing the following pairs of linear equation intersect at a point are parallel or coincident અહીંયા ગ્રાફ ડ્રો કરવાનો નથી વિધાઉટ ડ્રોઈંગ ગ્રાફ સી whether the equations are કેવા છે કોઇન્સિડન્ટ લાઇન છે પેરેલલ છે કે ઇન્ટરસેક્ટિંગ છે ડિસાઇડ કરવાનું તમે કહો કેવી રીતે ડિસાઇડ કરવાનું ઓલરેડી મેં એક્સપ્લેન કર્યું જ છે જો આ રહ્યું ઓકે ફાઇન્ડ આઉટ ધ રેશિયો a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 આમાંથી ડિસિઝન લેવાનું ઓકે ઇન્ટરસેક્ટિંગ લાઇન કોઇન્સિડન્ટ લાઇન એન્ડ પેરેલલ લાઇન ઓકે સો here now tell me what is a1 upon a2 oh already we have discussed about this 5 upon 7 very good now what is a b1 upon b2 b1 upon b2 minus 4 and 6 cut minus 2 by 3 જો આ બંને ડિફરન્ટ આવે ને તો થર્ડ ફાઇન્ડ કરવાની જરૂર નથી again here both the ratios are different so not need to find out third ratio okay so conclusion a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 okay they are not equal not equal એટલે શું કહેવાનું so lines are intersect each other intersect at a point so write down in a words અત્યારે હું લખતો નથી તમારે લખવાનું so here two lines are intersecting each other at one point this is our conclusion okay ચલો એવો સેકન્ડ સમ શું કરવાનું આમાં જુઓ a1 upon a2 9 upon 18 9 18 कट करो आंसर 1 upon 2 सिमिलरली b1 upon b2 3 upon 6 1 upon 2 जो आ बन्ने सेम आया ने तो थर्ड कंपलसरी फाइंड करवानो ओके c1 upon c2 12 upon 24 आंसर इज 1 upon 2 okay all the ratios are equal so we can say that a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 right see here all the ratios are equal a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 so these lines are known as coincident lines okay so write down here coincident line our answer and last question number 3 here ratio a1 upon a2 a1 upon a2 so 6 upon 2 answer is 3 okay b1 upon b2 here minus 3 upon minus 1 answer is 3 जो बनने सेम आया तो थर्ड कंपलसरी फाइंड करवाना c1 upon c2 10 upon 9 see here both are equal but third one is not same so conclusion a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 right again 3 3 equal both are equal so a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 but not equal to c1 upon c2 then conclusion see here again a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 so these lines are known as parallel line okay here not to draw the graph but directly find out ratio and take the decision okay so question number 1 and 2 is complete okay hello friends today we have completed only 2 sums of exercise 3.2 but this one is the most important exercise for the fundamental that is for concept that's why we have taken only question number 1 and question number 2 understood properly okay now in a next lecture we will complete exercise 3.2 okay bye see you